dilögi ta zirim chungni ta juwe ki ane gengi gyu ki tumde di ta nyeja khazin tse choksum nyemo dus chini sera nang yore. Thalögi ta zirim chungni do cha shawa na ngonzo de lopta choksum chi yore. Di nang lo la kyondom loptu gupkya tukchu rinyi nyamshu nang sha. Di ki ta chiyong ki ane chik gyuk thöbe ki gyacha do chi korwayi na ane kupchu kogu cha thuk gus dus luyen de sha. Tene zirim chungni ki lopta choksum nangne ane chukchi lopta chukchi ki gyacha gya igyu thöbe ba chung sha aslani di netan chik dire sha. Tene zirim chuwe nangla ta igyu nang nyamshu chingi ki lopta nishu tsaksum ne kyondom loptu di ane chikdong gyame chume dun dushin nyamshu chi sha. Igyu thöbe ki kongla loptu gupkya dunju thöm ges du. Di ki ta igyu thöbe ki gyacha di tsi ko bay na ane kupchu khobdun tsa chik nyi re sha. Dana shingi ta lopta nishu tsaksum nanglo ne lopta choksum di ane gyacha gya igyu thöbe ba chung sha aslan shuen. Tende sonza ta chiyong ki chik ngonzo ta debe ki lokhashi nyamdo duwa ina tende chik thangbor ki chane ya gyuk thöbe ki gyacha diya parshala dana shingi pyuze ki thone chanyom ki gyacha ya kalakhansamsi ya parsha aslan shuen.